Mo bubagrani photo kaise tini viral wngma bai kwbangma baksa neta je BJP khai tongnai rok jotoya je baksa omorok belai khaino chini bubagrano tei chini tripura sarong no lasimung hai system khai push khailekya phati swngnaliano sap tamo haike push khali omno tini chini sarong bo jolijaka reply rika omno swng last naliano swkang borok tamo hini push khai je baksa neta rok BJP khai tongnai rok nalaigeno omphati photo ongkhormani yagro sadakor koloni oro swng kaisa push nukha nagi tamo hini sijak oro after emotional drama now churi chupki sararara omo haike phia swng je bini Facebook page o habnai di norok jotono comment off khaijak nungmai mo puso simisi bini comment khulokjak kirijagui nokni kaisa sinjo swng borok no hai uansugo nokni sinjo kuruma kuna besir hap tongnai rok o puso simisi bini comment khulokjak tei joto sara or comment off khabi riwi matoni tamni kirijago comment je public rok kirijago je tripura motani sapta rok kirijang bagui comment ok matoni bo joto bini puso orkhe butani bagui ma khloka ei morok haike phari chwng tei sapotam ni push khai nalaya tei kaisa nagi tamo hini sijak ex MDC Padma Tripura oro ang khasing norok no next video bo jemoni khai ang phunukui norika haipon hade teise chwng pori nalayan botamon shika আসামে ভারতীয় জনতা পার্টির সরকারের সপক্ষ গ্রহণ অনুষ্ঠানে উপস্থিত ছিলেন এ রাজ্যর অনেক ঘূর্ণিঝড় और की सिजागे तो मो एक्चुअली घूर्णिझড় गसामिया बीजेपी खाराप हইলে जास किता करत অনসুগিনা তামরকনি পুস খাই আং অরবনরনি এক্সপ্লেন খাইমালি আং সাকসাকে বুঝি তঙ্গো একদম বুখুনি কংনাংকাই সকগি মালিয়া তানি বুখুনি কক অমন মানে এক্সপ্লেন খাইনা রিংতা ngay tin nalen phadi tei bo tongmani je mangpilo rok nai di norok iko morokni oro charjona borok tong naitu khangkai tebse mangkhamu tamni hingkai osuk naituglia je buskango phaimani omno se norok nang phunukchu oro charjona borok tong o charjona rokno je tini chin bubagrani mohai mangpilo nugui mohaike khorang tisanai borok actually wansugui naidi invite malia ngay jeles nangjaka আপনি বাগিসে মহাই ইংসিউ যে এক্স MDC বাক্সা পায়া ফানো যে তাবুক খোয়াই রামচন্দ্র কাটনি ডেভিড দেবর্মা বট ইনভাইট মানি সহিসাক আসামো হিংকে মরক মালিয়া তাই বরক তাম খাইতং সিনাই নগা আসুগিবি হেদেবা কোনো কাম করিখা চিনি বুবাগ্রানি ফুটু পানো মহাইকে পুস খাইয়ে চিনি ত্রিপুরা সারং থকি তংখারকনি মহাইকে পুস খাই চিনি ত্রিপুরা সারং তাইসা বং বুখাগুন হাদামান omo hai sesta nai tongmani jung no thokinani omo hai sesta tanai mono tuino je chini sarongji tamhni bin Facebook ko post khairi kanani ni si BG Himanto Biswa Sharma Assamni Chief Minister ungui somai tangmani pandao invite manai chini bubagra thangmano tui hasteni khorok tam BJP ni petwa netar khok sitrabai bengelai manukjaka borokni kok bai BJP no hamjakya hingke tangi pandao thang hwnui hasteni BJP ni netarok simia CPM ni party ni o jomarok kha yogjak je CPM rokni bo mohai kok saitongo omrong no bo jeng nugui tongmano je bino kok samate khido hingkai tamani portam sika je political party ni leader rokni kuno majority gri borok no omoti kok sao tei buini khuk sitra bai bengai yo bubagarano o pandao manjangna bagui invitation iri horjagui no bo thango omoni pore tam sikana di oro bo simia north east ni kwbangma juda political party ni ojomar bo pandao invite manui phailekya tabu kok ongkha je khorok tam hasteni jonojati BJP neta rok bubagarano tui titkari eba bengai social media eba Facebook tui kok saka borok thangnai edisi songmari Tripura mothani candidate rok bai kwbang vote bai mesen kha abuni bagui bokha yogma hamyaku omtui petwa neta rok tei por khaliya tei luku bai bo hamjagui manliya bwskangni bisi songmari borok no luku rok tei waisa kaham jobab riwano hambai hingkai bo belekino tungjaka je sin bubagran mohai ke opman khayo nei
bo je puso nugui samani tui chwng jotono khwnai manka hambui jotono no like di chini saron chini bagui bo mohai ke khorang tui sam bagui.